Hello, welcome back to my YouTube channel. Mbaye ikaze mwese mwakoze subscribe n'abandi batarayikora ndayibahaye, ariko mukore subscribe, mukore like, munatere comment mbone ko mwabirebye ibintu byanjye nabahaye. Uyu munsi murakubona tugiye guteka imiteja dukoresheje intoryi, karoti, inyanya, igitunguru n'ibirungo bisanzwe by'ifu. Ndaza kubereka zo dutangira guteka, mbasaba kugira ngo mukurikire video tunaganira. Ndashaka kubabaza mumbwire muri comment nubuhe buryo bugufasha mu gusevinga amafaranga. Nibona amafaranga ku kwezi ukoresha ubuhe buryo kugira ngo ugire amafaranga ubika, ugire amafaranga uba ukoresheje nyine uba ufite na emergency, mbese ubibalansinga gute na economy iri hanze n'ibiciro biri hanze byose. Umbwire muri comment, kandi mbashimira ko mukomeje gushyigikira kuri video zanjye. mukomeze mumfashe ndeko nazamuka. Ariko mbasaba ko mwansubiza muri comment. Ikindi kibazo cya kabiri, ikindi cyari cya mbere, icya kabiri, uyumva gute iyo ubona ushobora kwikorera buri kimwe cyose muri ubu buzima? Ushobora ku mafaranga yakoreye, ashobora kwigaburira, ashobora kwiyambika, ashobora kwishyura inzu, mbese uyumva ute? Ese nihe nama ikibazo cya gatatu, nihe nama wagira umuntu ugiteza amaboko? Niba uri umukobwa, niba uri umudamu, nihe nama wagira umuntu ugiteza amaboko, bagikorera buri kimwe, bacyambika inkweto, bakigurira umunyu, buri kintu cyose, afite nk'imyaka 20, 25? Icyo wamubwira? Niba warebye video yanjye uze kunsubiza. Ahangaha rero narimaze gushyiramo ibitunguru, mbishyiramo nyuma ya karoti n'intoryi. Murabizi ko ibitunguru umuntu abishyiramo nyuma nubwo utari ubimenye. Rero guteka nta formule bigira, umuntu wese ashobora guteka agakoresha ibirungo afite, urumva, ubundi bitewe n'uko yakoresha nyine yakurikiranyije tape par tape, ugasanga ibiryo bye biraryoshye, bimeze neza. Ntukigabure ngo ubwo ntafite poivro, ubwo ntafite tungurusumu, ubwo ntafite this ntabwo nateka, ntabwo byaryoha. Nabyo bishobora kuba impamvu yo kugira ngo biryohe, ariko kuba utabifite ntabwo bisobanuye ngo ntabwo uri buteke kandi ngo bize bimeze neza. Ahubwo wowe ibyo watetse tekana umutima mwiza, ubundi ndabyizeye bizakuryohera, nabo bitekeye bizabaryohera. Genda uvanga rero inyanya zamara gushya ugashyiramo salisa. Rero mbatire story kuri salisa. Umushuti wanjye yarambwiye ngo nyasanze nyine ariyo ndi gukoresha, iyi Red Gold, nabizi ko ariyo inahendutse. Arambwira ngo umva usura y'igikabishobora mbirahura, ngo iyo nayitetse mu biryo ngewe mba numva iri kurura. Nabwo atanu akunda ibintu bitandukanye, ariko naje gusanga icyo umuntu yishyizemo nicyo kiba. Ubwa mbere mukiyikoresha nanjye numva bitari kunkorera uko mbishaka, ariko demo nkomeje kuyikoresha naje gusanga ari salisa nayo iyo itetse igashya ibiryo biraryoha. Nta mpamvu rero kwipanika ngo ujye kugura ibintu salisa 500, hariya 550. Ibyo ni ngo ngiye gukoresha magi, black pepper na paprika, hanyuma na soya sauce ndetse na curry powder. Bafite nawe yuko washyiramo, ariko utayifite it's okay. Hari n'ibyo udafite muri ibi nta kibazo, we kurikirana step by step. Ubundi uzambwira ndi bukorere sauce irimo ubunyobwa n'indagara.
ibirungo byanjye ndabipfundikira ngategereza bigashya, byamara gushya nkabona gushyiramo ibyo bindi mbabwiye. Rero nkuko ndimo ndababwira ngo salisa ngo irarura ngo ibi ntabwo irura sheri, ahubwo witekute, ahubwo ni uko ufite amafaranga nyine uba wumva nyine nawe uri kubyumva. Ntukagende mu Kigali rero ngo runaka yarambwiye ngo iriya salisa irarura, ahubwo uzarebe icyo ushobora kwihereza. Rero iyi sosi y'intoryi irimo ubunyobwa n'indagara ushobora kwirisha ubugari, ushobora kwirisha akawunga, umuceri, igitoki gitogosheje se, amafiriti, byose ni isosi ushobora kurisha ibintu byose. Rero nk'uko mubibona umunyu nawushyizemo nyuma. Kubera iki? Urashyiramo magi, urashyiramo ibirungo bigiye bitandukanye bifite umunyu. Iyo ushyizemo umunyu mbere ukabyongeramo birangira umunyu wawe ubaye mwinshi, urumva washyizemo indagara z'umunyu se, birangira umunyu ushobora kuba ukubanye mwinshi. Rero wirinda gushyiramo umunyu mbere, ahubwo ukawushyiramo nyuma, and then ugategereza ibiryo byawe bigashya. Ndabashimira.